Seekor kerbau senang berkubang di dalam lumpur, dan ia ditemani oleh seekor burung jalak, tanpa menyadari keberadaan burung tersebut. Keberadaan sang jalak menguntungkan bagi kerbau, karena ia selalu memakan kutu dan cacing yang ada di punggung kerbau. Namun, kerbau tidak menghiraukannya dan belum pernah sekalipun mengucapkan terima kasih. Saat jalak berkata akan pergi, kerbau pun tidak peduli apapun yang jalak lakukan, karena memang kerbau tidak pernah menyadari kehadirannya. Contoh cerita fabel ini memberikan sebuah pesan bahwa seringkali hidup kita dibantu dan didukung oleh orang lain hingga meraih keberhasilan. Ajarkan kepada si kecil untuk tidak mengabaikan orang yang telah membantunya, sehingga bisa menyebabkan rasa penyesalan saat orang tersebut pergi.